Emva kokubanjwa kukaWendy Nelson nokuvela kwakhe enkundleni, ikomiti ethutyana yeliphondo iye yamcela kuba athi gubu cala. UNelson uye wenza njalo, kodwa ngoku ufunyenwe ngenatyala kwityala ebejongene nalo lobuqhophololo. Isebe le-ANC kweliphondo lifuna ukuba abuyiselwe kwisikhundla sakhe kurhulumente weliphondo. We call on the IPC of the Northwest to reinstate her in both positions, that of the IPC fundraiser and in the Northwest Provincial Legislature, without any delay, as they did with the removal. I-ANC kweliphondo ithi sawuqwalasela lo mba. Already interacted with Comrade Wendy, and we're happy that and congratulate her that she has managed, in fact, to win a case. We have issued a statement as the party in the province. So those engagements are happening. She'll be back in the party once we have clarified all of those internal issues that we have to deal with as a party. Ingcali yezopolitiko ikholelwa kwelokuba lo mbutho ujongene nengxaki enkulu equbisaneni nalo mba kaNelson. Currently is the situation a bit of a catch-22 for the leadership in the ANC. If they act according to the rule, there's trouble. If they do not act, there's also trouble. And if the leadership is inconsistent, this is going to breed a number of problems within the context. Abo bafuna uNelson abuyiselwe esikhundleni sakhe kweliphondo bafunge ngelithi baza kuthetha-thethana neenkokheli zikazwelonke ze-ANC ukuba iinkokheli zeliphondo ziyalibazisa ukuqubisana nalo mba.